Hello guys, jotono sanja kaham haina hailam sopiro tabungni ketal video tabuk thanglai tongo chong mono kirton nainan bagai kirton tinino paithak abon bagai no jemu nainan bagai nokhor buka tabu hor jorani around tami tongo 9 o'clock rock chini nok bai mononi distance approx 3 km hai rock tabu sogiti ngi tongo geso nai tongni hinge polensi paithak jora oplog be kerngei no rock finally tabule phaikalai pheka chong monugo norong nugui de mangkhana lama gana gini busuke borok kobangma tei nam kiton ni khorang rok guys tabung gaga phaisa paika prosat chariman jagao obongkha sidangni motor stand kupam o jaga no pura mat kitingoi prosat chari hui tongo gobang borok gathering jaga prosat chamung jaga ini ommo prosat no dron khaiman jaga ini no paithak plus ini no paisinai prosat chalai mani norok nugui mangana yang digi busuke borok obongma mat bisingo pura borok koplengjak get se tabung gaga soiri tongkha yang digi norok nugui mangkhana busuke borok kobangma asuk laijak prosat chanan bagai guys norok nugui mangkhana khichuri pura hop hop ice cream phalmani box ase khichuri dai mabak laisigo guys tabuke phaisok paika khichuri songman jagao norok nugui mangkhana chosman kotor kotor thapao berajak phung 7 ta ni simi khichuri songnan bagai chengmani tabuk jora continue no songoi tongo hinoi songnai rok sai khana rika waisa songka angke waisani 20 quintal rok songo hinoi sai borok बस আর দিও না ওইটা একবার না না ওই কি দিছে তোমার পয়সা রইতো না পয়সা বস পয়সা আর দিও না ওইসে হাত জন খাইতে পারবো পয়সা হাত জন guys borok bangmani bagai gate se bondo khai maton suo gate bondo khai toni hanga ko upai se kerei je tong keri jotona hapai bai nai jaga seri mangala kha o mat busuk se kupulungi thanga norok nai nai de songnai rok onobroto no songoi ma tongo je phungni 7 ta ni siming songnani romani tabuk suk jora continue songoi tongo borok bo lengjak bakha baksa sai khna ribo bel bai pindu se sut kesalia pho sut koklai kalai bai bakha hinso abung ake kitri saman jagani ake main kiton saman jaga thai tongo chong guys norok nugui mangkhana borok pura hajar borok pura lama malailia borok bangwan bagai khichuri chari mani bai main kiton khaimani 200 meter se chengnai abono se pura आधा घंटा romoi mahim ka cheng ikobong gangke main gate
कितने है सर केमन লাগছে খুব ভালো গরম বেশি পছন্দ লোক বেশি না কম guys, no nunggu mang kana busuk ke borok ke rumah. Karena ini nama malah ya kan. Busuk ke borok bangsa borok. Bisa berak ya. Masuk berak teman dulu ya, tahu nanti main ganti ke nukuri tunggal. Baik kau tahu ya. Bobo tinggal. Guys, tabule je nainan tong naibe kha tabung ga ke main gate nokhori tong chong nokdi ge lamre sinai Iko nai de yang romlai ma tong khabo khana ni tai phaina ni yang tai gang ke thanjanai utai khaksani lama gang ke jara melani firongnai rok borok main gate digi nokhornai je bere mani bere kha nainan nai kha tabuk gang ke hanu hai main gate digi thai tong jong belai khana turuk se mathango tang manle belai khana gedari nangja main gate buhur soguino hinise wan sugu hen ma tong suo no lugu du mangkhana joto digi naisigi nai khang ke borok mang borok finally phai sopai ke tabung gang ke main gate nokhor bukachang tabung gang ke lam bisini nok digi
hingke tini blog video amsung jorano tongsitong haino hai malai jawnai norok bai katal next video bai jotono no hambai.